1994, quand il a été annoncé que le jeu qui devait lancer la PlayStation allait être Ridge Racer, les fans étaient aux anges. Enfin, ils allaient pouvoir jouer à l'un des meilleurs jeux de course arcade confortablement installés dans leur canapé. Une fois le jeu sorti et la console sur le marché, ils se sont tous précipités pour les acquérir. Mais au bout de quelques heures de jeu, ils ont dû constater que finalement, un bon jeu d'arcade ne faisait pas forcément un bon jeu sur une console de salon. Ridge Racer a pu briller avec des graphismes très modernes pour son époque, mais il a déçu par le nombre très restreint de circuits, il n'y en a en fait qu'un seul, par sa maniabilité trop légère et par le choix minimal de véhicules pilotables. Malheureusement, la musique ne fait pas exception. Composée principalement par Hosso et Shinji, elle peut briller par une certaine originalité, en particulier pour l'époque, mais manque de tout élément musical ou de structure et devient très rapidement agaçante. Située quelque part dans la techno, voire la death techno, la bande originale de ce premier Ridge Racer finit par lasser même le fan le plus ardu de ce style musical. Le meilleur exemple en est sans aucun doute la musique de Victoire. Violente, stressante et tout simplement désagréable à l'oreille, elle ne parvient pas vraiment à représenter une joie de victoire et le joueur se dépêche en fait de passer à autre chose le plus vite possible pour ne pas devoir la supporter plus longtemps. Pourquoi la musique originale de Ridge Racer nous lasse si rapidement ? Dans un premier temps, nous pouvons noter le manque de rapport quelconque entre la musique et le gameplay. Le joueur peut librement choisir parmi 6 morceaux mis à sa disposition dans le menu pour accompagner ses courses. Comme il s'agit toujours du même circuit, et bien qu'il soit très varié en décor, la musique se contentera de se greffer au gameplay et n'en tiendra pas compte en dehors de quelques samples imitant une accélération ou un bruit de moteur. Même avec la meilleure des volontés, il est impossible de trouver dans la musique de Ridge Racer un semblant de mélodie ou de structure harmonique. En fait, il n'y a pas de structure tout court, et on a l'impression qu'il s'agit là plutôt d'une masse de samples sonores assemblés aléatoirement. Qu'en est-il vraiment ? Prenons comme exemple le morceau intitulé Speedster. Une analyse détaillée nous révèle qu'après une introduction de 4 mesures, le morceau est composé de 11 blocs de 8 mesures qui se répètent en boucle. À la fin de chaque bloc, un sample vient assurer la transition au bloc suivant. Certains samples sont repris d'un bloc à l'autre afin de créer un fil rouge musical. Mais aucune structure, aucune ligne harmonique ni mélodique ne relie les différents blocs entre eux et on a réellement l'impression que le compositeur les a tout simplement enchaînés au hasard. Ce morceau contient 38 samples différents allant de diverses lignes de basse à des voix parlées en passant par des synthés et des percussions. Certains samples sont réutilisés souvent, d'autres ne le sont jamais, et à aucun moment on ne perçoit une quelconque logique ou intention dans le travail du compositeur. La bande originale de Ridge Racer aurait pu être fonctionnelle et entraînante, comme c'est le cas pour beaucoup de musiques de jeux de course. Et bien qu'elle surprenne par une certaine originalité et une richesse en samples sonores, elle reste simpliste et répétitive. Les bruitages basiques et la voix agaçante du commentateur qui dit toujours les mêmes phrases sans tenir compte de ce qui se passe réellement dans le gameplay font de Ridge Racer un jeu où on préfère très vite couper le son.